Ai-moruk vitál balun iha Hospital Nasionál kontinua stock out, pasiente sira obrigadu sosa rasik ai-moruk. Veterana Madalena Vidal Soares kasian, daudaun ne'e baixa hela iha sala ICCU Hospital Nasionál tanba sofre moras kardíaku, maibé durante nia baixa, doutór sira obrigadu tenke fó reseita hodi sosa ai-moruk iha klínika privadu, tanba ai-moruk la iha. Tanba ne'e nia husu governu atu tau atensaun ba setór saúde, liuliu Hospital Nasionál, tanba bainhira povu moras presiza liu mak ai-moruk. Atendimentu iha ne'e di'ak la halimar. Sira kuidadu ami hanesan inan-aman hanesan sira kuidadu sira-nia moras rasik. Maibé sira rasik liu ai-moruk, tanba iha ne'e ai-moruk ba ami-nia moras falta barak. Falta barak, ami dehan sira ne'e la sala buat ida. Sira enfermeiru, doutór la sala buat ida, ospitál la sala. Tanba ai-moruk bazeia ba orsamentu hotu-hotu, aloka husi governu ka lae. Kuandu governu aloka orsamentu la to'o, berarti ospitál tenke kuran ai-moruk, kuran buat barak. Sira atu kurativu ami lori saida? Buat ne'ebé falta sira tenke halai ba mai buka. Se lae ami pasiente ne'ebé mak ami hatene katak ai-moruk la iha mós dezarraska ajuda lisuk buka ai-moruk. Reseita foin mak be horibainruak mak ami foin hola tanba iha ne'e buka ai-moruk la iha. La'ós ai-moruk la iha tanba orsamentu ne'ebé mak aloka la to'o para atu bele buka ai-moruk oioin kura ami. Tuir loos ospitál ne'e, governu toma atensaun liu ba ospitál ne'e. Ospitál ne'e ema terus, ema sofre loron-kalan. Ida be ita iha uma mós ita hadeer malu mai iha ospitál mós, ema hein ita hanesan ita sente. Aleinde ne'e, veterana kasian mós husu governu atu ukun no serví povu ho fuan, nune'e povu labele halerik beibeik tanba ai-moruk. Presiza liu, labele hanoin buat seluk-seluk, diskute malu buat hotu be la'ós ba, mas tenke sentimentu kona-ba ema nia moris, ema nia moras, ema nia mate. Tanba ita moris, ita temi ukun-na'in, ukun povu, la'ós ukun fatuk ka rai. Kuandu bainhira drop povu ba iha ospitál, presiza ai-moruk para halo tratamentu sira di'ak. Kuandu sira la di'ak, aban-bainrua ita alarmista, ita haruka sé mak servisu ba nasaun. Tanba ne'e mak ha'u la'ós hirus governu, maibé husu fó hanoin de'it. Diskute malu, debate orsamentu ba, koloka fatin seluk be koloka ba, mas liuliu fila atensaun ba iha ospitál, tenke koloka orsamentu ne'e aas uitoan para sira bele buka ai-moruk ne'ebé falta, sira tau iha ospitál hodi kura ami. Lae, ami tama mai mak hanesan ne'e. Moras beti mate, buka ai-moruk ida pasa ami-nia kanek, ami-nia moras, ai-moruk la iha, tenke halai ba buka. Moras ka, molok ai-moruk to'o mai, ami bele mate ona. Ne'e la'ós ko'alia hirus maun mana sira governu, lae. Hanesan fó hanoin ba malu de'it. Veterana kasian baixa iha sala ICCU Hospital Nasionál iha loron 11 fulan Dezembru to'o agora, ho diagnoza kardíaku, tanba antes ne'e iha tensaun, maibé la kontrola, nune'e rezulta nia fuan bubu, infesaun iha pulmaun, iis boot no ain bubu. Ho situasaun ai-moruk balun stock out iha Hospital Nasionál, antes ne'e, Diretór Interinu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku deklara armazenamentu INFPM daudaun ne'e ai-moruk stock out pursentu 13 de'it, nune'e sufisiente atu atende pedidu husi ospitál no fasilidade saúde sira. Dilma Suzeti, GMN.